ada kuat yang membangkitkan dia ateueh tafwid. Karena meunyoe kon nyang teumpat na potensi ataupun na teumpat syok, dan nyan hana mungken keu gobnyan lé geutanyoe ék membangkitkan tafwid geutanyoe keu nan, hana. Ha, nyan kata Syekh kamoe meunan banyak. Boh ka jeuet. Nyan tafwid bunoe bak barang-barang nyang na syok geutanyoe kesimpulan. Maka jika dikatakan ureuëng, adakah wajib itu memperbuat ia dengan ureuëng mufawwid barang yang ia itu terlebih afdal atau tidak? Keuneuk buet jih. Na buet gét, na buet nyang leubeh gét. Nyan untuk mencapai leubeh gét, peue na jeuet tapakèk tafwid cit. Meunyoe tanyoe peugah jika geukeundak cit, ataupun geutanyoe seurah kepada Allah. Tapi bak buet nyang afdal. Bak buet nyang afdal. Maka ketahui olehmu bahwasanya wajib itu mustahil. Maka adakah wajib itu memperbuat ia? Berarti wajib bak Allah kehendaki ia jih. Bukan ureuëng nyang ka geutafwid meunan. Na wajib bak Allah geubri nyang teuleubeh gét. Nyang meunan. Dan nyoe kan kata tafwid tu. Karena makna jih pun meunyoe ka taseurahkan bak Allah, dan nyoe kan tayue piléh. Ya Allah, meunurot droen teuh nyang leubeh gét. Deungon iktikeuet tanyoe, tiep-tiep barang nyang ka geupiléh lé Allah, itu nyang paleng gét. Ha, berarti insya Allah nyan sama dengan tanyoe hana tatentukan pilihan droe, tapi tayue piléh bak Allah, meunan form jih. Bukan. Meunyoe ka lheueh tanyoe tatafwid, peue na wajéb ateueh Allah geujok nyang teuleubeh gét? Nyan, maka ketahui olehmu bahwasanya wajib itu mustahil bak hak Tuhan kita ilée. Hana wajéb ateueh Tuhan. Dan tidak wajib ateueh sesuatu apapun meunyoe bak Allah. Dan sanya diperbuat dengan hamba yang terlebih afdal, yang terlebih aslah. Tiada afdal, hana keu afdal. Aslah, meunyoe kheun aslah nyan nyang teuleubeh gét. Ha, meunan. Tiada afdal. Itu hikmah daripada perbuatan. Tiadakah engkau lihat bahwasanya ditakdirkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan segala sahabat bahwa tidur mereka sepanjang malam hingga naik matahari pada setengah safarnya, hingga luput akan mereka sembahyang malam dan sembahyang fajar dengan sembahyang, dan sembahyang afdal daripada tidur. Sembahyang. Lampu kah? Tidur mereka sepanjang malam hingga naik mata uroe. Keujadian nyan, iteubiet mata uroe nyan bak Safir. Hingga gara-gara meunan, luput teuh, maka sembahyang malam tasaboh. Sembahyang fajar tasaboh. Dan sembahyang afdal daripada Isya. Sembahyang peue? Bunoe terkadang gurah luput lah. Sembahyang, tapi ini apa? Aslah yang lebih bagus. Tapi afdal jih sembahyang. Sebenarnya jih afdal jih, tapi berarti gét. Nyan gét. Sembahyang nyan leubeh gét. Ha, terkadang meunan. Oleh nyan terkadang ditakdirkan bagi hamba nyang kaya, lagi diberi nikmat dalam dunia. Lheueh kaya nikmat lah. Oleh nyan, dan jika ada ia fakir, afdal. Dan ditakdirkan baginya masyhur dengan anak buah dan isi rumah. Jadi cerita nyoe meunoe, gét dan leubeh gét, tapi meunyoe bak beda bak pandangan. Beda bak pandangan. Meuteumé meunoe, geuteukeudi nyoe. Geuteukeudi afdal meuteumé. Geuteukeudi bak hamba kaya lagi diberi nikmat daripada dunia. Dan jika ada ia fakir, mesti meunoe. Jika meuteumé jih bak tanyoe, jika ureueng nyan bunoe kaya dan nikmat, sebenarnya leubeh gét dari fakir. Kan nyan, leubeh gét dari fakir. Nyan keuh nyan, maksudnya kaya dan nikmat dalam dunia. Dan nyang tanyoe peugah bunoe, kaya dan nikmat dalam dunia, dan ada ia fakir tapi. Tapi sebenarnya jih, ureueng tapikir leubeh afdal daripada fakir, kan leubeh afdal beukaya lam nikmat. Nyoe tanyong-tanyong meunoe. Toh leubeh gét kaya lam nikmat deungon fakir? Secara pandangan tanyoe leubeh pakat kaya. Leubeh gét. Tapi inoe geuteukeudi jih kon kaya, jih fakir. Tapi geuteukeudi ka kaya. Meunurot tanyoe, teukeudi kaya nyan gét daripada fakir. Tapi bak Allah kon. Meunoe keuh, pakon kon. Meunoe, leubeh gét fakir tapi meunyoe bak bagi inoe daripada kaya. Geuteukeudi meunoe. Pakon jeuet leubeh gét, padahal nyang lagak-lagak ka kaya. Tapi jih jeuet keu fakir. Karena Allah nyang piléh fakir keu jih, berarti fakir kan leubeh gét untuk jih. Pakon? Dikedikan. Bukan baginya bagi diri, tapi masyhur ngon anak buah dan isi rumahnya. Meunyoe geujok kaya teuk, sibuk jih. Hana ibadat lé. Dan jika adalah bersunyi, dan jika adalah bersuci bagi ibadat bagi Allah, afdal. Walaupun kheun geutanyoe, bersuci, bersunyi, ya. Bersunyi ibadat Allah nyan terlebih gét. Maka bahwasanya Ia Subhanahu wa Ta'ala dengan segala hambanya khabirun basir. Dan ini seperti barang yang ada tabib yang cerdik lagi yang nasih. Memilih bagi ureuëng nyang sakét akan air gandum. Apa? Syair. Dan jika air sakar itu terlebih afdal. Soe afdal antara phét deungon mamèh? Nibak tanyoe. Hai mamèh, ya? Hai. Tapi tabib nyang cerdik geupiléh nyang phét bagi ureuëng sakét. Tapi hana teupeue tanyoe. Nyang teupeue sakét, tabib. Seubeuna jih mamèh teuleubeh gét. Tapi hana geupiléh mamèh. Geupiléh phét. Nyang phét jih. Phét geuyue jih bak gob. Cit hai. Meudeh meunyoe geujok ié kon beu ié nyang mamèh. Nyan sama cit lagèe Tuhan bunoe. Geuti geujok gob, meudeh meunyoe geujok kon beu. Ya. Rupa jih kon meunan, droe teungoh sakét, han jijok kaya. Meunyoe tajok kaya maté teuh. Jadi tajok miskin, puléh. Meunan. Dan nyang teupeue, hana nyang teupeue. Nyang teupeue tabib. Meunyoe bak sakét, meunyoe bak geutanyoe efek ujong, Allah. Ha, nyoe keuneuk meunoe. Ubé nyan teujadi ateueh tanyoe inoe, Allah geuteupeue ujong jih. Ujong-ujong jih. Jadi, meunyoe geutanyoe hana tateupeue ujong, geutanyoe tateupeue hon, lôn galak pulang. Tapi hana tateupeue ujong daripada galak nyan peue. Ujong dari galak nyan peue nyoe. Hana tateupeue. Maka jih karena hana tateupeue nyan keuh peureulèe tafwid kepada Allah supaya geupiléh nyang teuleubeh göt. Beutôi jih hana jipat teuh. Kadang boh teuju. Ha, ka. Lagèe nyan. Jadi tabib meunan. Sakar takeue lé ureueng. Ataupun bahasa sakar nabat tu lah. Sakar nabat nyan takeue tadi. Lagi naseh. Ha, nyang naseuhat memilih bagi ureueng sakét ie gandom syair. Dan jika air sakar itu teuleubeh göt dan lebih baik bagi barang yang diketahui lé ureueng. Ya kan? Lé ureueng sakét. Ka göt sakét, ie phét geujok lam deh, sakét-sakét kamoe bangai sui meunan tadi. Barang diketahui bahwasanya membaik bagi penyakit pada ie syair. Dan maksud bagi hamba itu sentausa daripada kebinasaan, bukan kelebihan. Nyan afdal jih, kon bak leubeh, kon bak afdal, kon bak sentausa daripada kebinasaan. Jadi, terkadang kon teuleubeh gét nyan nyang peugah. Sentausa dari kebinasaan geupiléh keu geutanyoe, geupiléh nyan untuk geupeusentausa geutanyoe daripada kebinasaan dari akan laén, kon nyang leubeh gét. Terkadang meunan. Beutôi hana geujok kayèe, geujok gasien. Geujok gasien sentausa daripada kebinasaan. Daripada geujok kayèe hana sentausa daripada kebinasaan. Geujok tu gasien. Kadang-kadang lagèe nyan jeuet sentausa bèk, meunyoe tanyoe peugah, bèk reuleuh tanyoe. Bèk ancu lé tanyoe. Lagèe nyan kadang-kadang. Bukan keu kelebihan dan kon kemuliaan. Meunyoe geujok kelebihan dan kebinasaan, jeuet keu pasék dan kebinasaan meusti. Meusti geujok kelebihan atau geujok kemuliaan, jeuet keu pasék atau jeuet keu Geubri natan. Nyan nyang dipeuujông Tuhan. Nyoe hana nyang dipeu. Meunyo hana nyang dipeu, berarti serahkanlah semua urusanmu kepada Allah. Jadi, kiban muphom jih serahkanlah semua urusanmu kepada Allah. Kan bèk tabuet. Nyoe na peue tapreh dan Tuhan, ibu lé. Nyan jak mane hai keubuet kon hana. Keucit semua buet tamulai ada kala ngon insya Allah, ada kala meunyoe geutanyoe blah jika gèt bak Allah, baik bak Allah. Jadi serahkan yang cocok lah. Geutanyoe bandum perbuatan nyang geutanyoe laksanakan, nyang hana tateupeue ujong gèt ataupun brok, nyan serahkan mandum kepada Allah. Nyang pasti geupiléh lé Allah nyang teuleubeh gèt. Tapi Teungku meunoe, nyoe lôn kuduek-duek mantong, insya Allah. Insya Allah pun. Kuduek-duek uroe. Beungoh, cok péng 5.000 duek bak keudè kupi, insya Allah beu. Kiban cara taduek bak keudè kupi, insya Allah lagèe. Nyan hana bak kait. Pakon? Hana buet. Ya, meunan. Peue nyang neupeugah? Meunyoe hana tapeubuet, nyan hana bak tayue piléh. Kan, maksud peugah nyoe lagèe ureueng, banmandum ka na bak Allah ka na. Jadi, tapeugah lagèe nyoe banmandum ka na bak Allah deungon tausaha. Óh lheueh nyan, tausaha nyan kan hana teuntèe gèt, hana teuntèe gèt, brok. Maka jih, nyang peurtama ilèe tausaha. Ka. Óh lheueh tausaha, tayue piléh bak Allah usaha nyang geutanyoe usahakan. Kiban makna, nyang lagèe tatahfiz bunoe ataupun istisna bunoe. Tapi tamula keu keudroe ilèe. Baru tayue piléh. Nyan keuh leubeh gèt meunan. Bèk tapeupasti. Meunyoe tapeupasti, biasa tanyoe tapeupasti laju karena nyan cocok. Yakin. Walau yakin dan hana yakin, bèk tapeupasti keudroe cit. Meunan. Ka. Jadi, sehingga meunyoe ka lagèe nyoe kan tanyoe hana brok zan. Kan hana brok zan. Hana brok zan keu Tuhan. Ha, meunyoe keu tanyoe, tutah lagoe udép, nyoe keu tutah gèt bagi lôn. Pakon teupeulihara dari kebinasaan. Oh, takalon watèe pandemi lam deungoe nyan cukôp gèt. Cukôp gèt. Tapi deuk, deuk, deuk. Iya, beutôi deuk. Tapi gèt. Mak teuh jimé. Mak teuh jimé. Tapi hana picah keu gèt. Gèt daripada kebinasaan. Ka mulai inoe, ka mulai dah. Ya, benar. Maka jika ditanya ia orang, adakah orang mufawwid itu dapat ikhtiar pada yang dipilih? Ha. Ureueng nyang tafwid, meunoe. Adakah ureueng nyang tafwid na useuha pada nyang dipilih, na useuha droe nyan? Maka ketahui olehmu, yang sahih pada ulama kami, bahwasanya adalah ia ikhtiar, yakni yang dipilihnya, geutanyoe peugah bunoe. Useuha ilèe. Ka, ka lheueh ta-useuha ilèe. Dan tiada cedera pada tafwidnya. Maksudnya meunoe, peue jeuet tamula keudroe ilèe, peue tapreh dan Tuhan piléh. Ka, peue tapreh dang Tuhan piléh keu geutanyoe, atawa tameulayeue ju? Dudoe tayue piléh. Peue meunan? Bunoe keuh nyan. Nyan masalah nyang kheun ulama ka kamoe, useuha ilée, useuha aju ilée. Dan lheueh tameulayeue tanyoe useuha keudroe, tatafwid, hana cedera bak tanyoe tameulayeue. Seubeunajih meunyoe tayue piléh bak Allah, kan bèk tameulayeue lé. Ka, layeue lé. Ka tameulayeue baru insya Allah, atau taserahkan kepada Allah. Meunan. Dan yang demikian itu bahwasanya makna padanya meunoe. Apabila adalah begini itu gèt pada mafdul, yakni ada kebaikan pada yang kurang itu. Seperti bahwasanya ureueng nyang sakét berkata ia bagi tabib, "Jadikan di dalam obatmu, jadikan di dalam obatku air sakar, jangan air gandum dan syair." Apabila ada bagi kau kebaikan pada keduanya, supaya hasil bagi kau kelebihan dan kebaikan keduanya, maka demikianlah hamba apabila memohon akan Allah bahwasanya menjadikan kebaikan itu pada barang yang afdal dan dijadikan sebab baginya pada demikian itu, supaya berhimpun baginya kelebihan dan kebaikan keduanya. Dan tetapi dengan syarat, jika memilih Allah baginya si hamba gèt pada dalam yang bukan afdal, bahwa ia redha dengan yang demikian itu. Nya, meunyoe ibarat jih, berarti meunoe ka meunoe. Nyan baginya kebaikan bak mafdul atau barang yang terlebih gèt. Lagèe contoh, meunyoe tabib pun meunoe. Lheueh geupiléh ubat, nyan geupiléh nyang geujampu ngon seumangat lah. Ya. Lheueh geupiléh ubat, geupiléh asam mangat lam peuet iboh takheun. Sehingga mangat. Keumpek keu. Ikheun lé tabib, "Jadikan di dalam obatku air takheun. Bèk air gandom syair, karena pahit." Kan? Dalam ubat bunoe. Nyan adalah bagiku terlebih gèt pada keduanya. Ubat gèt, takheun gèt. Ha, nyoe kheun geutanyoe, inan peue, peue? Kaya gèt. Beribadat gèt, kaya gèt. Jadi, ka ibadat, kaya ni. Ha, meunan. Lagèe meunoe, ubat ni, mamèh ni. Ya, meunan. Keduanya, hasil bagiku kelebihan dan kebajikan. Rupa jih ngon kaya, na ibadat. Jadi, kaya nyan ubat dalam dunia tanyoe untuk teuteunang, dan ibadat kelebihan bagi tanyoe dengan kaya bunoe. Terkadang meunan Tuhan jeuet. Meunan geujok. Jadi, nyoe kheun geutanyoe, kebaikan nyan, kelebihan nyan. Kebaikan nyan peue? Ka kaya, kaya kon gèt nyoe bak tanyoe. Awak nyan bak kaya nyan na kelebihan. Peue? Ka ibadat. Ka. Ubat bagi tanyoe kon gèt. Lam ubat na madu. Kon geuyue boh ie phé. Nyan meunan. Terkadang meunan, terkadang. Keduanya. Maka demikianlah banyak hamba Allah apabila memohon akan Allah bahwasanya menjadikan göt pun itu pada barang yang afdal dan dijadikan sebab baginya pada demikian itu untuk mencapai buet yang afdalnya. Göt dan afdal, supaya menghimpun bagi kedua kelebihan. Yang kelebihan afdal dan kebajikan. Nyoe tanyoe keu meunoe. Togét gasien deungon gaya. Hana tikheun meunoe. Meunyoe gasien, ibadat teungku. Meunyoe kaya, hai ta ibadat. Kon nyan, kon nyan. Kon nyan pertanyaan ni. Hana kadai lé. Ataupun jeuet cit, kedua-dua jih. Togét gasien deungon kaya. Kaya ibadat, gasien ibadat. Jeuet cit meunan. Jadi, togét gasien ngon kaya. Secara tabiat kan gét kaya. Ka gét, ka afdal. Oleh nyan lah afdalnya punya kebajikan lah. Kadang-kadang meunan Tuhan bri, meunan ulang. Kelebihan jih pun ibadat. Kelebihan dan kebajikan kedua-duanya. Dan tetapi nyan ngon syarat, jika memilih oleh Allah baginya, gét. Pada di dalam yang bukan afdal, bahwa ada ia redha dengan demikian itu. Terkadang, ha, tetapi meunoe disyaratkan, meunyoe geupiléh lé Allah Taala nyang gét, gét, nyang keu teuleubeh gét meunoe, nyang gét geupiléh di dalam yang bukan afdal. Gét maksudnya meunoe. Yang sebenarnya yang afdal kan yang leubeh gét. Tapi na cit nyang leubeh gét nyang dalam gét nyan pun beuredha dengan demikian itu. Nyan redha nyan afdal. Ya, nah, redha nyan afdal. Jadi, meunyoe beutôi-beutôi tanyoe ék lagèe nyoe, han tuwoe-tuwoe keu upat Tuhan. Han tuwoe-tuwoe nyoe. Tapi buet nyoe tinggai Tuhan buet jih, tinggai Tuhan buet jih, tinggai Tuhan. Bahkan rencana banmandum kegiatan nyang geutanyoe peubuet, ha, serahkan kepada Allah. Bak Allah nyang pilih. Ani, ka keuh hana tuwoe, tinggai tapi. Rupa jih teutap geugiring geutanyoe tauhid, geugiring geutanyoe keupada bèk tuwoe musyahadah af'al. Tasawuf geugiring geutanyoe bèk tuwoe semua perbuatan bèk geutanyoe nyang memutuskan. Allah, ingat kepada Allah cit. Lam seumayang, bèk ingat ho laén, beuingat keu peurintah Allah, ingat kepada Allah. Saban mandum rupa jih. Cuman cara peubeudôh permasalahan nyoe beda-beda. Ka. Saya kira misalnya dari nol pernah tak usaha ini, terus ke atas. Kan waktu kata gerak, tenaga satu ini, kan jeda watèe hana teuseurahkan bak Allah. Nyang keu, ya meunoe. Nyang buet geutanyoe geurak nyan kan hana jeulaih keu gèt dan brôk. Kan, keu hana, ya hana jeulaih. Buet kan ka geutanyoe geurak. Tapi kan hana jeulaih gèt dan brôk. Kareuna hana jeulaih nyan keuh eunteuk tayue piléh ujong. Bukan tanyoe peubuet ma. Peue tanyoe peubuet eunteuk. Maksudnya, saya tajak kerja. Kan taserahkan bak Allah, aku idin untuk cara, biar Allah Tuhan, saya itu dah turun dalam hati untuk Tuhan. Atau lagèe nyan, gèt ngon han, gèt ngon brôk, tuan tu bak keureuja jeuet dengan dalam satu jeuem saya. Lhèe jeuem saya. Itulah masalah jeuem kan, bukan. Bila terjadi keburukan atau buruk dalam kebaikan, ini apa nak ikut, serahkan Allah, kan? Meunyoe nyang ka tapeubuet biasa jih, rutinitas, nyan ka tanyoe teupeue peue keujadian na. Jadi, nyang maksud nyang geumaksud inoe, nyang geumaksud inoe nyang tamulai ban. Lagèe contoh mudah mantong, bak seumayang nyang sunah. Kah hana tanyoe teupeue sunat nyan gèt ataupun hana. Tanyoe. Lôn treuk lôn seumayang sunat luhô, insya Allah. Pakon? Karena peugah likot, terkadang nanti jatuh geutanyoe kepada batin-batin. Ha, ina. Nyang tapeubuet, tapi ujong jih kon nyan. Sabab na dua na, insya Allah buet dan insya Allah beuseuleusai ujong. Beutrok bak ujong. Bak buet nyang mubah. Jeuet, jeuet. Mungkin lagèe pajak, bak kerja. Ha, takheun, kiban cara kheun, singoh. Kan geutanyoe beungoh, ha. Dia beungoh. Ha. Dia menjak kerja. Ha, nyan kiban cara takheun mana? Pas selesai kerja, bèk na roh teupeubuet maksiat. Bèk na gok, bèk tabuet-tabuet gok, dan sebagainya lah. Nyan ka beutôi keunan. Nyan tapi kon tafik nyoe. Sabab meunyoe tafik lôn jak keureuja teungoh insya Allah. Nyan meunan puji. Lôn jak keureuja teungoh, nyoe tafik lôn serahkan bak Allah. Keureuja nyan meususah. Ha, ha. Ha, nyan. Berarti tafik apa setelah niet tanyoe nyang gèt? Setelah nyan. Setelah niet. Nyoe kan tanyoe meujak keureuja. Nyoe kan taniet tanyoe meujak keureuja. Setelah niet, ya, ka tamulai jak, baru tatafik. Sabab jih ka teujadi nyan lé, lagèe contoh ureueng yub neujak bak lôn ka teujadi. Gèt, tapi kan ka teujadi. Gèt. Insya Allah gèt. Ka teujadi. Lagèe contoh meuteue bak riu na. Nyoe lôn peubuet, neupeubuet pulan beuh. Jadi, neupeubuet pulan. Insya Allah deh. Peubuet pulan. Nyan jih. Meunyoe nyang taseurah, keuluwarga tanyoe di rumoh. Nyoe tanyoe ka meujak. Taseurahkan bak Allah, keuluwarga tanyoe di rumoh. Nyan pun na kira teumasok tafwid jih nyan. Atau beda? Teubeda ngon tafwid tanyoe. Serahkan, tatinggai ureueng rumoh, taseurahkan bak Allah. Seurah cit, sama cit. Sama tafwid jih. Sama cit. Nyan tang tafwid, sama cit. Nyoe lôn, ya Allah, beurangkat nyoe lôn serahkan keuluwarga lôn bak Droe. Tapi dalam artian bunoe kan ka na useuha geutanyoe cit lé. Bèk treuk, ubông hana, pintoe hana. Nyoe ya Allah lôn serahkan bak Droe, bèk batah-batah, bèk tamong-tamong ureueng, pintoe hana, ubông dan. Ha, geuh nyan cit deuk jih. Sebenarnya taseurahkan nyan mandum glah até. Glah até. Ha, di samping memang perintah. Nyang keu nyan berarti nyang geuyue ingat-ingat teuh. Na tugaih keunoe, na tugaih keudeh, keu le nyang akan tajalani tu. Ha, meunyoe han tajeuet kheun ngon babah ilèe, berarti tapraktek ngon até ilèe. Takheun han takeujeuet kheun, teuma jih hana cerita, han takeujeuet kheun. Maka dan bos minta, droen teungoh beurangkat lé, gét, pih latih bu tinggai. Ha, meunan. Untuk gét, untuk, berarti itu, meunyoe hana, karena ka takheun insya Allah, meunyoe hana gét geutanyoe tu, kadang Tuhan geubri rintangan sehingga hana terjadi dia. Meusabat meunoe, insya Allah imèt nyan brôk that. Sebenarnya kiban, lam ulèe ureueng tu meunoe. Tanyoe atasan gob, takheun lé tanyoe. Droe teungoh beurangkat u bulan, ngeubôk lam bulan, ikheun lé aneuk buah. Insya Allah. Udah bayar. Udah bayar lah ulèe. Nyan, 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 nyan. Mana dia, Odi? Jadi, nyang keu nyan lom buah. Jadi, ya, mesti ka salah paham masalah nyoe, nyoe, nyoe. Meunyoe kheun tanyoe, buet gét nyoe ka awai brôk. Ka awai jitamong lé gob brôk. Padahai nyoe gét. Ha, meunan. Sehingga nyang atra brôk gét inoe. Nyang atra gét brôk. Gét, lôn jak, pasti ujak. Nyan cukôp gét na. Padahai cukôp brôk na. Kan nyan lihat, kan cukôp brôk ah. Tapi inoe cukôp gét ah. Tanyoe hana teupeue lam pekerjaan nyan gét atau hana gét. Gét atau hana gét. Buet. Nah, masih lagi. Nyoe mana? Meunyoe buet harôh jeulaih. Buet jeulaih. Harôh jeulaih. Contoh adalah, dia pakai ringon, mupuk. Tapi dia lupa hana reti nyang mupuk kan. Gét atau hana gét. Nah, tapi nyang diyakini bahwa tadi nyan buet nyan buet. Nyan lagi watèe phon teubicara nyoe. Ha, nyoe meusti ikheun lé ureueng. Teungoh ka meurumpok dua ya. Ha. Meunan. Jeuet ah, nyan buet nyang na potensi. Jadi, maksud tapi ini dunia itu. Nah. Jadi, kon hati lagi. Jadi, insya Allah kau mengaku dia hati. Hasil jih tafwid kecil. Hasil memang betul. Tanyoe taseumayang. Peue lheueh, peue han, nyan ka serahkan pada Allah. Peue lheueh, peue han. Ah, ya. Nyan kan ujong jih ya. Ah. Ya, serah tu. Jadi sebenarnya, oh tabicarakan ubit-ubit, semua yang ke depan, nyang hana tateupeue lé geutanyoe gét dan brôk, dan hana tateupeue cit geutanyoe sanggob taselesaikan ataupun han. Keunan mandum roh jih, ha. Oh, takalon cara pembahasan keunan mandum roh. Jadi, bayi dahan kan ujong nyan badan tu. Nyoe gét, ha, nyoe teungoh tanyoe pu. Nyoe hana teupeue lah. Mam ramah ko. Ha, tak ada. Jadi kan nyoe ujong dengan. Ha. Di perjalanan nyan nyang tanyoe seurah lé. Tapi untuk ka garis bawahi, karena detik ukeue nyang hana tanyoe teupeue, sehingga tanyoe ileumèe dan ta atau pun hana tanyoe teupeue. Inan, inan peureulèe ta. Inan. Jadi, apapun ngaji. Banmandum hal, ya. Banmandum hal. Ha, inan yue, inan. Hai geupeugah inoe sebenarnya jih kon hanya poin-poin padum-padum boh mantong. Nyoe tacok kesimpulan, bék sampai lé geutanyoe tahuköm sesuatu yang sebenarnya hana kapasitas bak tanyoe. Ha, cit hana nyan. Ha, boh tajok keu Allah, boh tapeupastikan keu keudroe, nyang teujadi nyang keu lagée Allah takdirkan, tapeupasti gét kujak meudeh. Nyang teujadi kan sabab Tuhan jih. Nyang teujadi jih, insya Allah lôn jak. Nyang teujadi kan nyan jih. Nyang sebenarnya oh tarenungkan. Cuman, meunyoe na kata-kata insya Allah, mengakui keuhambaan tanyoe, inan na pencerminan keuhambaan. Enteuk oh takalon, meunyoe memastikan, inan na pencerminan keuegoan. Keu ngon ureuëng ego jih. Keusombongan geutanyoe deungon Tuhan taputuskan laju. Beuna. Jadi sebenarnya pencerminan nyan kan nyang geuyue, nyang dalam tasawuf nyoe nyang geuyue hal nyang aluh-aluh nyan. Jadi apabila tanyoe memang hamba laksanakan sesuatu nyang pencerminan tanyoe nyoe memang hamba. Tapi insya Allah. Ya. Tapi kau dalam. Mungkin na hal-hal tu nyang peureulée cit latihan keu istisna jih. Cit takheun, bahasa jih mantong jika geuidin, jika geukeundak tahu cit mantong. Peue kira-kira nyang ék beda? Nyoe contoh. Bak tanyoe hana boh contoh luwai. Hék that. Iya, kita serahkan sesuatu kepada Allah. Nah, kita malam insya Allah. Pasti enteuk meuteumeung contoh nyang hai lôk keudua jih. Pasti na jih contoh. Ha. Meupeue nyoe takalon inoe cuma mungkin bak nyan mantong, bak kata-kata lahé jih. Cuma kadang-kadang tafwid nyan peupaléng pekerjaan kepada Allah jih. Tafwid tu nyan kan memalingkan. Insya Allah, jika geukeundak. Kadang teuma ureuëng meunoe kheun, tanyoe seurah keupada Tuhan. Ha, nyan. Nyan bahasa tafwid nyan na. Tanyoe seurah keupada Allah. Keuneuk bahasa, ha. Tapi dia kata dia kata mak Allah itu. Dulu lagi hanya lawan saja. Duduk di ino. Duduk dengan ni. Kau tu lagi sahabat Allah Taala. Dia hana dia, tanya hana mau tahu hom pun. Ya. Sebab meunoe biasa, meunoe maksud ni. Taboh buet, ka lheueh tapeubuet dumpeue-dumpeue ka lheueh geutanyoe buet até hana. Nyan kiban meunurot droen, na até, tanyoe seurah keupada Allah. Nyan meunan maksud jih. Biasa jih seurah nyan óh ka leungkap jih. Ka lheueh tapeugah pulang, pulang, pulang. Nyoe tanyoe seurah keupada Allah. Ah, meunan. Nyan kan han dilôb, insya Allah. Ha, nyan, engkau nyan beda, beda ke nyan. Ha. Jadi, hana rezeki. Itu yang akan dipakai adalah hana rezeki. Jadi, rasa mau nak keyakinan tetap bak Allah. Ha. Sebab ina, insya Allah hana. Ha, gitu. Hana peue-peue. Tapi insya Allah, kita dunia kata tak pun. Insya Allah dah ngumpul. Ha, boleh je. Betul, betul. Gob pakat nyoe dah borak. Pakat je ada je gob. Nyoe tajak ah. Tajak keunoe, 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 keunoe. Ikheun lé ngon laén. Nyan kah tajak taho, taho nyan. Kiban, ék göt, ék brôk. Dan serahkan kepada Allah. Ya, tapi tajak, insya Allah. Kan karena tanyoe hana jeulaih brôk. Teungoh pakat nyan kan. Kan hana jeulaih sapeue lah. Ha, nah. Tapi ada pun dalam pengaruh bak nafsu tu. Apa? Dalam pengaruh dengan nafsu. Pengaruh ni. Pengaruh. Jadi, kayaknya ada perbandingan jih antara undangan ureueng kaya dengan undangan ureueng gasien. Tapi, hakikatnya tanyoe nyang jeuet tajak cuma saboh. Ya kan, toh tapiléh, tapiléh bak ureueng kaya. Ah, ya, betul. Ah, hana tajak bak ureueng gasien, atau sebaliknya. Hanya tetapi ni kiban, jadi, padahai kadang-kadang leubeh gét tajak bak ureueng kaya, umpama. Kon dari segi dunia jih, misalnya. Mungkin na leubeh gét jih, atau leubeh gét keu ureueng gasien, umpama. Jadi, leubeh gét. Inoe, Mungkin tatamong keu nafsu, umpama jih. Tatamong keu nafsu, na rencana, hana rencana jak lah. Rencana meujak, cuma hana tu'oh nyang toh nyang jak. Peue tajak bak ureueng gasien, peue tajak bak ureueng kaya. Meunyoe tajak bak ureueng kaya, pasti dikheun lé gob. Meunyoe bak ureueng kaya, ya. Bak ureueng gasien, hana jak, am bisa lah, ya. Padahai mungkin kadang leubeh gét tajak bak ureueng kaya, umpama. Nyan meunyoe tatamong keu nafsu jih, bak mungkin, makanya perbandingannya antara keinginan ngon kebutuhan, toh butuh tanyoe, toh keinginan tanyoe. Berarti pih ada kheun nyoe. Insya Allah lôn jak, tapi undangan jih le, le that ongkoh. Jadi, sama aja berarti. Ataupun kan, harôh geutanyoe tabalek bahasa inoe. Terima kasih ateueh undangan, bak lagèe nyan bah. Jadi kan terima kasih ateueh undangan kan hana that terpukul si ureueng nyang hayo kheun gét. Makna terima kasih nyan kan penghormatan. Terima kasih ateueh undangan jih. Nah. Jadi, karena tanyoe terbiasa anoh gét, hi ka hampah geupeulé, wah. Kena hampah geupeulé, meunyoe kon gét, hampah lé tu. Nyan, bila kata lain, tergantung gaya ureueng nangkeuh. Meunyoe dikheun tajak rabot, oh, tang aja. Tapi jadi bahasa tubuh. Bahasa tubuh. Bahasa tubuh, ha. Ya. Berarti payah ubah bahasa tubuh berarti. Insya Allah, insya Allah, insya Allah. Meunyoe leumoh itu nyata. Pokok jih bahasa jih lagèe nyan. Jadi, meunyoe kheun tanyoe hi, turang jiôh that ngon tanyoe. Artinya bahasa nyan pun pih ka hana jeulaih lé pih makna. Kon, insya Allah nyang hana jeulaih. Tanyoe jih. Ha. Tanyoe jih nyang hana jeulaih. Allah, gét lah, gét lah.